بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المستمعون والمستمعات والمشاهدون والمشاهدات لإذاعة الفضيلة، أحييكم في هذا الوقت المبارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم. أسأل الله جل في علاه أن يتقبل منا ومنكم جميعا صالح الأعمال، وأن يجعلنا ممن يحب قوله ويرضاه. فأهلا بكم وسهلا في درس جديد من دروس فقه العبادات والمعاملات. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow. O juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wonɓe e heɗaade Radio Bonheur fewndo ɗoo, e wonɓe e seedaade Radio Bonheur ka site maɓɓe, haray on salminaama, on hiwraama, on weltanaama, on tolnaama kadi e ndee winndannde men ɗoo heyre, e ɗee winndalle ɗe wonɗen e etaade fii faamugol dewe ɗen, e faamugol huuwondire ɗen no Lislaamu on walliniri non. Haray ko saɗi mon ko tooli. Haray hannde, inchallahu, ko winndannde heyre wonɗen e ƴettude. No gelorɗon non ko deftere wonɗen e janngude wi'eteende Fiqhu Sunna. Nde karamokoojo wi'etee Seydi Saabiq wallifii, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Haray ko ka fii julde wonɗen, no toɗɗii e nder julde juma nden. Ka darsu meɗen feƴƴunooɗo ɗoo, ko en arno haa ka fuɗɗagol khutba on. Khutba juma. En jantino wonde fii ñaawoore khutba juma on, wonde ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe ɓen, ɓe yaari wonde waɗangol juma on khutba, ɗun ko ko waɗɗii, ko farilla, khutbugol si juula juma. Wa alayhi, si ko konngol ɓen no ƴettuɗen, si tawii on tigi o juuli juma on tun darɗe ɗiɗi, o waɗaali khutba adii ɗun, haray juma on yonaali. Ɓe addi dalilji, en jantino ɗin ɗon. Woɓɓe goo wi'i o woye khutba on ko sunna. No moƴƴi haa si waɗaama haray timmi. Ɓeydii timmude, ɓeydii lawlude, ɓeydii labeede. Kono non, si on tigi juuli darɗe ɗen ɗiɗi pet, hara waɗaali khutba ko attiiɗe, o anniyike wonde ko juma makko on nii, tawi jamaa on no timmi, ko e juulirde, sartiiji luttuɗi fof no timmi, haray o heɓii juma. Kono non baraaji ɗin no ɗuyti, ɓaawo o lunndike ko Nelaaɗo wannoo kon. En arno nde ko feeñi kon, wonde juma on ko sunna, sunna tentuɗo fii ka juma. Kono non wonaa farilla. Ɗen anndi, e wi'uno Alhasanul Basri, kañum e Daawudu Zahiri, e Imaamul Haramayn al Juwayni, e jeyaaɗo Shafi'iyankooɓe, ɓee ɗoo kamɓe ko non ɓe yaari e karamokooɓe goo. Si tawii jooni ko wano nganto waɗi, haray no jaɓini. Kono si naa nganto, haray haanaaka juuleede juma tawa khutba on waɗaaka ko fanɗi woo ko fanɗi. Kono non, si arii waɗude, woɓɓe arii tun, ɓe mooɓondirii, ɓe anniyike juulugol juma, ɓe waɗaali khutba, ɓe juuli, ɓe waɗi darɗe ɗiɗi, no juma juulirtee non. En wi'ataa ɓe heɓaali juma. Haray wi'ugol juma on bonii few, welaa fii goy. Kono non en wi'ay ɓe lunndike peewal Nelaaɗo ngal sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O wi'i ɗoo, wonande fontuɓe deftere nden yo ɓe ndaaru ka winndi ɗon, istihbabu taslimil imami idha raqa al minbara wa ta'dhin idha jalasa alayhi wa istiqbali ma'mumina lahu. Ngal dammugal ɗon ko ɗon e fuɗɗorde hannde. Kanko wallifiiɗo on ɗoo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O wi'i, istihbabu, yiɗegol, taslimil imami, salmingol almaami on, idha raqal minbara, so ƴawi ka hoore ganngunal, yiɗegol wonde si almaami ƴawi ka hoore ganngunal, yo wi'i, "Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu." والتأذين, e yiɗegol noddingol ngol, إذا جلس عليه, si almaami on jooɗike ka hoore ganngunal, واستقبال المأمومين له, e ɓaawo ɓaawo ɓen fof fewtugol mo kanko almaami on. Ɗii ɗoo tati, yiɗegol ɗi ko ɗum o jannginta en ɗoo, o yewta en. Si almaami ƴawi ka hoore ganngunal, yo salmin. So o jooɗike, yo sallijo on noddin. Si almaami no waɗde khutba, yo ɓaawo ɓaawo ɓen fewtu mo. فعن جابر, ittaama e Jaabir ibn Abdillah رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم, wonde Nulaaɗo Allah on, كان, o wonino, إذا صعد المنبر, so o ƴawi ka ganngunal, سلم, o salminay. رواه ابن ماجة, ko filli oo ɗoo hadis ko Ibnu Maaja. وفي إسناده, no e tuugorde mayre on, Ibnu Lahi'a. Oo ɗoo wi'etee Abdullah ibnu Lahi'a, ko mo Misra. Oo ɗoo ko karamokoojo yeddondiraaɗo fii muuɗum, yarli ko o filli kon no selli kaa sellaa. Ko karamokoojo kummaluujo moolanaaɗo non, filliiɗo hadisaaji bus. Si a ndaari ko karamokooɓe ɓen wowli kon fayda fii makko, a ronkay anndude ko hombo ƴettata konngol muuɗum. Hiɓe fecci e hakkunde, woɓɓe no inni konnguɗi makko ɗin ƴettataake few. Ko waɗi hari o heewi yejjutugol ka sakkitoode ngurndan makko. Woɓɓe inni ko o hoolaaɗo mokobaajo nunɗuɗo, kala ko o filli ƴettete. Woɓɓe goo wi'i ko o fillinoo kon law ado o nawyude no ƴettee, kono ɓaawo o nawyi, hari o watti yejjutugol haa feƴƴiti. Ko o filli ɓaawo o nawyi kon ƴettataake. Woɓɓe inni defte makko ɗen sumuno, ko o fillino kon ado defte makko ɗen sumude, ɗum non ƴettete. Ko o filli kon ɓaawo defte ɗen sumii, ƴettataake. Almuhim kono oo ɗoo hadis, Cheikh Albani maaki hadis on himo selli. Ko ɗum o wi'i ka Tamamul Minna. وهو للأثرم في سننه. Oo hadis ɗoo kadi tigi tigi, Imamul Athram, fillantooɗo Imam Ahmadu e hadisaaji makko ɗin, mo jogii sunna, no wi'ee Sunan lil Athram, himo filli mo ton, kono عن الشعبي, ton ko itti ko Imamu Sha'bi, عن النبي مرسلا, on ɗon itti e Nelaaɗo, tawi ko hadis on ko mursal. Imaamu Sha'bi ko من كبار التابعين. Kono o yiidaali e Nelaaɗo. So o wi'i Nelaaɗo maaki, maa Nelaaɗo waɗi, haray ko ɗum wi'etee mursal, haray o liɓii sahaabaajo e nder tuugorde nden. Himo addi mo ton. وفي مراسيل عطاء وغيره أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا صعد المنبر أقبل بوجهه على الناس. No e mursal kadi Ata ibn Abi Rabah, on kadi ko si Ata, kan kadi so o fillike o wi'i Nelaaɗo no waɗayno, maa Nelaaɗo no maakayno, haray ko mursal, ko waɗi kanko e Nelaaɗo ɓe yiidaali, kanko ko e taabiina en o jeyaa. Ari e konguɗi ɗo filli e Nelaaɗo, o wi'i Nelaaɗo woniino si tawi o ƴawi ka ganngunal, أقبل بوجهه على الناس, o fewtinayno yeeso makko ngon yimɓe ɓen. Na ugginagol, ko yo fewtutu yimɓe ɓen. ثم قال, o refti o maaka non, السلام عليكم. وقال الشعبي, Imaamu Sha'bi o wi'i, كان أبو بكر وعمر يفعلان ذلك. O wi'i Abu Bakar, Umar no waɗayno ɗum. Ɗo on haray no timmi, no selli ko waɗi o wuurdi e ɓee ɗoo. Ko woni, si o wi'i Nelaaɗo no waɗayno, haray ɗum non ko mursal. Kono so wi'i Abubakar, Omar, ɓay ɓen no ɓe wuurduno, haray hii ɗon ko musnad. وعن السائب بن يزيد رضي الله عنه, ittaama e oɗo Sa'ib ibn Yazid, قال, o wi'i, kanko Sa'ib, النداء يوم الجمعة أوله. O wi'i noddinaandu juma ndun, aranuru ndun, إذا جلس الإمام على المنبر, ko si almaami jooɗii ka ganngunal. Maanaa noddinaandu ndun law nun. Noddintinoondu ndun law fii juma, ko si almaami jooɗii ka hoore ganngunal. Ɗum woni على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, fewndo Nelaaɗo fop, ko non. وأبي بكر, e fewndo Abu Bakr lontal makko ngal fuu. وعمر, e lontal Umaru ngal fuu. فلما كان عثمان, saanga wonno non Usmaan woni ka lontal, وكثر الناس, yimɓe ɓen ɗuuɗi, زاد النداء الثالث, o ɓeydi noddinaandu tammuru ndun على الزوراء. E nokku no wi'ee Zawra, ɗum ko ka hakkunde maakiti. Ko fii honno o wi'i ɗo noddinaandu tammuru? Bi maanaa o wattu ɗoo darnaandu ndun e nder noddinaanduuji ɗin. Hari fewndo Nelaaɗo e Abubakr e Umar e fuɗɗoode lontal Usmaan, noddinaandu ndun ko ndu wooturu. Ko say almaami jooɗii ka hoore ganngunal. Si almaami gayni khutba on, sallijo on darna. Ndun darnaandu ɗon kadi no wi'ee noddinaandu. Kono ɓaawo Usmaan lontike, o tawi yimɓe ɓen ɗuuɗii, saare Madiina nden nde yaajii, maakiti on ɗuuɗii, yimɓe ɓen wattii leetugol, o yamiri noddinoowo on, si ɓattike ka almaami naatata, yo yahu ka tummbere maakiti ka wi'etee Azzawra, o noddinoya ton. Ɗun ko noddinaandu findingol, anndintingol yimɓe, awa accitee ko jokkuɗon ko juma on ɓattike. O wi'i, "ولم يكن للنبي صلى الله عليه وسلم مؤذن غير واحد." Nelaaɗo maraano noddinanaynooɗo ɗun ɲande juma, sinaa gooto pet. Ɗun ɗoo ko faandaa ɗoo, ko noddinoowo ɲande juma on ko gooto. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam marno noddinooɓe buy, no marno salliɓe buy. Kono non naa ɓe fow noddinayno ɲande juma dey, wano woniri non e nokkeeli goo ka meɗen. Noddinaanduuji tati ɗin enen ka meɗen, ko noddintee kon si almaami ƴawi jooɗi ka hoore ganngunal, ɗii ɗoo ɗi alaa dalil few. Ɓay min ko mi yurni mi yi'i kon, dalil on ko wonde woo Nelaaɗo no marno salliiɓe tato. Tawi si tawi Nelaaɗo no marno salliiɓe tato, haray ɗun ɗon ko bee ɓe fow ɓe noddina nde wootere? Naa bee ɓe noddina nde wootere dey. Ko goonga, si fii salliiɓe tato noddinii, ɓaawo almaami jooɗii ka ganngunal, bonnataa juma on koy. Na wonde ma bonnay. Waɗi noddinaandu ko feere, juma on kadi, juulugol juma on ko feere humondiraa. Kono non, ko ɓuri moƴƴude kon ko ɲentingol Nelaaɗo ngol waɗa noddinaandu wooturu. Maa ɗun ɲentina ko Khulafa'u Rashiduna en waɗi kon, ko Usmaan waɗi kon, waɗa noddinaanduuji ɗiɗi. Noddinaandu aranuru ndun no waɗirtee ni, anndintingol yimɓe ɓen haray juma on ɓattike, yo yimɓe ɓen préparo e noddinaandu noddinteendu ndun tuma almaami on ƴawi ka hoore ganngunal. O wi'i oo ɗoo hadiis, رواه البخاري والنسائي وأبو داود. وفي رواية لهم, arii e filla e maɓɓe mo ɓe filli kamɓe ɗoo kadi, فلما كانت خلافة عثمان, saanga wonnoo non lontal Usmaan ngal, وكثروا, yimɓe ɓen ɗuuɗi, أمر عثمان, Usmaanu yamiri, يوم الجمعة, ɲande juma, بالأذان, noddinaandu, الثالث, tammuru ndun, si tawii darnaandu wattaama ɗon. وأذن به, ndu noddinaa, على الزوراء, e ndee nokkuure wi'eteende Zawra. فثبت الأمر على ذلك, huunde nden tabiti hoore ɗon. Tawi ndu noddinaandu aranuru jooni ndu noddinte. Jooni ndu noddinaandu aranuru go'o, noddinaandu si almaami on jooɗii ka ganngunal ɗiɗi, darnaandu ndun woni tati. Ko ɗii ɗoo woni kontaa noddinaanduuji tati. Ko fii honɗun wi'anɗen darnaandu no wi'ee noddinaandu? Ko sabu piiji ɗiɗi. Aranun ɗun ka haala Arab, si innaama addana, ko anndingol. Jon, وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر. Anndingol, déclaration. Noddinaandu ndun ko déclarugol wonde waqtu on naati. Darnaandu ndun ko déclarugol wonde julde nden fuɗɗaama. No fuɗɗeede. Fow ko anndingol, ko déclaration. Ɗon goo. Ɗimmun ɗun, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "بين كل أذانين صلاة." No e hakkunde kala noddinaanduuji ɗin ɗiɗi juulugol naafe. Ani kala ka hakkunde noddinaandu ndun e darnaandu ndun, julde woo julde ɗon no naafe. O inni darnaandu ndun noddinaandu. Si Nelaaɗo maaki innirii darnaandu ndun noddinaandu, ko hayta inniren ndu noddinaandu? Hara ndu woni noddinaandu. Ko ɗun waɗi woni ɗoo ko noddinaanduuji tati. La'alla aray Maalikiyankooɓe ɓen ko ɗoo ɓe ronki faamude, ɓe sikki ko noddinaanduuji tati watteeɗi à la fois si almaami on jooɗii ka hoore ganngunal. O wi'i, "كان بلال ولأحمد، ولأحمد والنسائي." Imam Ahmad e Imam Nasa'i no filli. Filli honɗun? Wonde كان بلال, Bilal woniino, يؤذن, himo noddina, إذا جلس النبي, si tawii Nelaaɗo on toolike, صلى الله عليه وسلم, على المنبر, ka hoore ganngunal. O noddina, si Nelaaɗo toolike ka ganngunal. Wa yuqiimu, himo darnana julde nden, idaa nazala, si tawii Nelaaɗo cippike, iwii ka hoore ganngunal. Ɗoo konti noddinaanduuji ɗin ɗiɗi nii. Ɗoo, oo ɗoo hadiis, maa oo batte ɗoo mo Imaam Ahmad e Imaam Nasaa'i filli, Cheikh Albani maaki himo selli. وعن عدي بن ثابت عن أبيه عن جده قال, ittaama e oo ɗoo, o itti e ben makko, ben makko itti kañun e ben mun, kañun kadi jooni woni kanko soro makko. O wi'i, soro makko wi'i, كان النبي, Nelaaɗo Allah on wonino, صلى الله عليه وسلم, إذا قام على المنبر, so darike ka hoore ganngunal, himo waɗde khutba on, استقبله أصحابه بوجوههم. Fewtita mo sahaabaaɓe makko ɓen, ɓe fewtitira mo geese maɓɓe ɗen. Tawi goɗɗo fewta goɗɗo hara naa yeeso ngon. Waawi huccinde yeeso ngon, o fewtina ɓanndu ndun? No waawi. Hara mo ndaarira to, kono hara ɓernde makko nden e yeeso on, ɓanndu makko ndun gaa fof no fewti on tigi. Kono ɓee ɗoo sahaabaaɓe Nelaaɗo, ɓe fewtayno Nelaaɗo ɓe foppu maɓɓe ka khutba. بالكلية بوجوههم وأبدانهم. Ɓalli maɓɓe ɗin e geese maɓɓe ɗen fof. رواه ابن ماجة, ko filli oo ɗoo kadi batte ko Ibnu Maaja. Cheikh Albani maaki himo selli. والحديث, o wi'i hadiisu on, oya dow to, hadiis mo Abdullah ibn Lahi'a filli on, wonde Nelaaɗo صلى الله عليه وآله وسلم, si o ƴawino ka ganngunal o salminayno, e wonde yimɓe ɓen fewtayno almaami on. O wi'i, والحديث وإن كان فيه مقال, hadiis on hay si tawii konnguɗi no e muɗum, no jokki ɗum konnguɗi, si innama hadiis فيه مقال, ko haray woɓɓe no yuwi mo, woɓɓe no inni hadiis on sella. O wi'i hay si fii kala ko ɗum, إلا أن الترمذي, si wonaa tun Imaamu Tirmidhi qaala maaki, العمل على هذا, golle ɗen ko e hoore ɗum ɗoo woni, عند أهل العلم, ka yimɓe joomiraaɓe gannde ɓen, من أصحاب النبي, tuggi ka sahaabaaɓe Nelaaɗo, صلى الله عليه وسلم, وغيرهم, e woɓɓe goo ɓe wonaa ɓe, wano taabi'ina en e taabi'i taabi'ina en. يستحبون, hiɓe yiɗa, استقبال الإمام, fewtugol almaami on, إذا خطب, si o waɗi khutba. Hadiis on himo selli. الحديث ليس فيه مقال. Hadiis on, Cheikh Albani wi'i himo selli. Idan, hay si tawii, awa, hay si o sella, e no woɓɓe goo kañum faamiri non, kono himo selli no woɓɓe goo faamiri non, fii kala ko ɗum ɗon, awa, hay si ƴettii wonde woɓɓe goo no faami wonde o sella, kono Imaamu Tirmidhi o wi'i yimɓe gannde ɓen, tuggi e sahaabaaɓe Nelaaɗo, haa hewti fewndo makko kanko, ka o fillotoo ɗon, o yimɓe joomiraaɓe gannde ɓen ko ɗum ɗoo ɓe yi'i, wonde si almaami no waɗde khutba, almaami fewtay jamaa on, jamaa on kadi fewtay almaami on. Ɗum ɗoo ko ɗum woni ko anndaa kon. Idan, ɗoo en anndi sunna on, almaami si ƴawii ka ganngunal ko yo salmin. Haray ko so jooɗii ka ganngunal yo sallijo, yo noddin, ko yo immo o daroo waɗa khutuba, ko yo fewtutu yimɓe ɓen, ko yimɓe kadi fewtutu mo. Ɗum no woni khulaasa on e oo fagara ɗoo. استحباب اشتمال الخطبة على حمد الله تعالى والثناء على رسوله صلى الله عليه وسلم والموعظة والقراءة. Yiɗegol khutuba on tawa no mooɓindiri no nder khutuba on yettugol Allaahu toowuɗo on e jarnugol Nelaaɗo on صلى الله عليه وسلم e waajagol e janngugol. Ɗii ɗoo fof hara khutuba on, hara ɗii ɗoo fof no ka nder khutuba. O wi'i ɗum no yiɗaa. Dalil mum, فعن أبي هريرة رضي الله عنه, ittaama e Abu Hurayra رضي الله عنه, عن النبي, o itti e Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, قال, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, كل كلام, kala haala, haala wo haala, لا يبدأ فيه, tawa fuɗɗortaake e kan haala ɗon, بالحمد لله, yettugol Allah, فهو أجذم, haray kan haala ɗon ko marka ɗamajan. Juzam ko ndiyan ɗamajan ko nangata yimɓe taƴa kolli ɗin, on tigi wona ndanguujo. Ko ɗum ngun ñaw wi'etee juzam, wi'etee ajzama, yani koko taƴi, koko timma, koko wondi e ngun ñaw ɗon, ñaw taƴayngu tere. o wi'i kala haala, mi maanaa kala haala, si on tigi fuɗɗoraali haala kan yettugol Alla, haray kan haala ɗon, ka mari nawnaare, ka mari nawnaare raaɓaynde. Kono Sheikh Albani maaki o hadisu ɗoo, o sella. Ko filli hadisu on non ko Abu Dawuda e Imam Ahmadu no fillori ma'ana on, naa konngol ngol. Sheikh Albani maaki o sella, o sellaaka taban. Wa fi riwayatin, ari e fillayee goo, al khutbatu allati laysa fiha shahadatun kal yadil jazma, kal yadil jazma'i, wo Nelaaɗo maaki, wi'en wo. Wo Nelaaɗo maaki, kala khutba mo tawata seedagol alaa e makko, on non khutba no wayi wa junngo ndanguwo, junngo ngo ndee nawnaare ɗoo, nawnaare juzam, taƴaynde kolli nangi. O wi'i ɗoo shahada, seedagol, ɗum wi'ugol, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." O wi'i khutba, si tawi waɗoowo khutba on fuɗɗike ka fuɗɗi khutba makko on haa o gayni mo few, o wattaali ngol konngol ɗoo, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." O wi'i on khutba ɗon no wayi wa junngo ndanguwo, no wayi wa junngo wondungo e ndee nawnaare ɗoo. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa Tirmidhi. Wa qala, kono Imaamu Tirmidhi kañum ko honno o wiiri, e kanko filla e makko, o wi'i, tashahhudun, yani kullu khutbatin laysa fiha tashahhudun. Alhamdulillah. Ma'adiratan. O wi'i, yani kullu khutbatin laysa fiha tashahhudun kal yadi al jazma. Yani kala khutba mo alaa ton seedagol, tashahhud. Ay, kanko o wi'i non badalu shahadatin, lonti o to ɓee to wi'i shahada. Alhamdulillah. Kanko o wi'i tashahhud, ko gootum non, shahada e tashahhud ko gootum. Oɗo hadis himo selli. No Sheikh Albani, yaafalande. No Sheikh Albani o holliri non ka Tamamul Minna, o wi'i oɗo no selli. Wonde kala khutba mo tawata seedagol wonde reweteeɗo alaa si wonaa Alla, seedo wonde Nulaaɗo ko Nulaaɗo Alla, ko jiyaaɗo makko, ko Nulaaɗo makko, si ɗum wowlaaka e nder khutba on, haray khutba on haray mo nawni. Mo wayi wa junngo ngo alaa kolli. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه، ittama e Abdullah ibn Mas'ud, أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا تشهد قال, si Nelaaɗo so tawino o seedike, o maaka. O maaka, yani si tawi mo waɗde khutba, khutbatul haaja. Oɗo ko anndiraa ko khutbatul haaja. Abdullah ibn Mas'ud o wi'i, Nelaaɗo so tawino imo yewtude, o maakayno, الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا بين يدي الساعة. من يطع الله تعالى ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فإنه لا يضر إلا نفسه، ولا يضر الله تعالى شيئا. Feƴƴi kam tigi anndi ɗum. Abdullah ibn Mas'ud, o maaki, Nelaaɗo, si tawino mo waɗde tashahhud, o tashahhud faandaare ɗo, si mo yewtude khutba, o wattay ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo o fuɗɗorta maaku makko on. O inna yettoore woodani Allah. Nasta'inuhu, hiɗen ɗaɓɓira mo ballal. Wa nastaghfiruhu, hiɗen ɗaɓɓira mo yaafuyee. Wa na'udhu billahi, ɗen mooloro Allah, min shururi anfusina, boneeji wonkiiji meɗen. Man yahdillahu, mo Allah fewni, fala mudilla lahu, alaa majjinoowo mo. Wa man yudlil, mo Allah majjini, fala hadiya lahu, alaa fewnoowo mo. O wi'a, wa ashhadu, miɗo seedoo, an la ilaha illa Allahu, wonde reweteeɗo alaa si wonaa Allah. Wa ashhadu, miɗo seedoo, anna Muhammadan, wonde Muhammadu kadi, abduhu, ko jeyaaɗo Allah on, wa rasuluhu, ko nulaaɗo Allah. Arsalahu bil haqqi, Allah nelirii mo goonga. Bashiran, ko o weltinoowo, ko o rerɗinoowo, weltina, bayna yaday sa'a, yeeso darngal ngal, ado darngal ngal seeɗa. O heeday, o aray tun darngal ngal wona yeeso ɗon. Kamɓe heedondiri. Man yuti illah, mo ɗoftike Allah ta'ala o toowi, wa rasulahu, o ɗofti nulaaɗo Allah on, faqad rashada, haray o feewi. Wa man ya'sihima, mo yeddi ɓe kamɓe ɗiɗo, fa innahu, no kanko yedduɗo ɓe on, la yadurru, o lorrataa, illa nafsahu, si wonaa hoore makko. Kanko lorroto, Allah e Nelaaɗo kan lorrataa ko fii a yeddii ɓe. Wala yadurru Allaha ta'ala shay'an, on tigi lorrataa Allah hay huunde. An Ibn Shihab radiyallahu anhu, ittama e Muhammad ibn Shihab Az-Zuhri, annahu su'ila an tashahhudi nabi sallallahu alayhi wa sallam yawm al-jum'a, wonde kanko o landaama fii seedagol Nelaaɗo ngol ñande juma, wowlugol kalimatu shahada ñande juma. Fa dhakara nahwahu, o wowli sifa ko Abdullah ibn Mas'ud wowli ɗo ko. O wi'i Nelaaɗo ñande juma, so o ƴawi ka ganngunal mo hutumbinde, o janngay ɗum ɗo. Kono wa qaala, e ngol konngol ton, o wi'oy ton, "Wa man ya'sihima faqad ghawa." Mo yeddii ɓe kamɓe ɗiɗo, ɗum ko Allah e Nelaaɗo, haray o bewi, faqad ghawa, haray o bewi. O anndi oya hadis dow ko o wi'no, "Wa man ya'sihima fa innahu la yadurru illa nafsah, wa la yadurru Allaha ta'ala shay'a." Ton ko non wi'runo. Kono kanko Ibnu Shihab, kanko o wi'i, ɓaawo hewti ɗon, o wi'i, "Wa man ya'sihima faqad ghawa." O wi'i wo ko Nelaaɗo maakayno, mo yeddii ɓe kamɓe ɗiɗo, Allah e Nelaaɗo, haray o bewi. Rawahuma Abu Dawuda. Ɗiɗo ɗiɗi non ko filliɗi ko Abu Dawuda. Kono o sakkitiri ɗo, Sheikh Albani maaki ka Tamamul Minna o sella. Da'if. Wa an Jabir ibn Samurata, ittama e Jabir ibn Samura radiyallahu anhu, qala, o maaki kanko Jabir, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on wonino, yakhtubu, himo waɗa khutba on, qa'iman, haray mo dari. Wa yajlisu, o jooɗoto non, baynal khutbatayni, hakkunde khutbaaji ɗin ɗiɗi. So waɗi khutba non o gayni, o toolo. O ɓaŋo non, o watta khutba ɗimmo on. Wa yaqra'u, himo jannga, ayatin, aayeeje, e nder khutba makko on. Wa yudhakkiru nnasa, o anndintinna yimɓe ɓen, fii tawhiidi on, fii darngal ngal, fii immital ngal, waɗugol ko moƴƴi, acca ko boni. Rawahul jama'atu illa al-Bukhariya wa Tirmidhiya. Ko filli o hadis ɗo ko jamaa on jeɗɗo ɓen ko woni tawaaka e maɓɓe, ko Imaamul Bukhari e Imaamul Tirmidhi. Jooni lutti njowo. Wa anhu, ittama makko kanko Jabir bin Samura fahin, radiyallahu anhu, ani nabi sallallahu alaihi wasallam, o itti e Nelaaɗo, annahu kana, wonde Nelaaɗo Allah on wonino, la yutilu al-maw'izata yawma al-jum'ati, o juutinta waaju ngun ñande juma. Innama hiya kalimatun yasiratun, anndu kan, khutba makko on wonno waaju makko ngun ñande juma, ko konnguɗi seeɗaaji. Rawahu Abu Dawuda, filli hadis on ko Abu Dawuda, Sheikh Albani maaki hadis on himo moƴƴi. Wa an Ummi Hishamin binti Harithata ibni Nu'man radiyallahu anhuma, ittama e oɗo, yo Allah weltano mo, qalat, o maaki kanko sonnaajo on, ma akhadtu, mi ƴettaali, mi hunjaaki, suratu Qaf wal Qur'anil Majid, ngol cortirɗo Qaf, suratu Qaf, mi ƴettaali ngol ɗon, mi hunjii ngol, illa an lisani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sina e ɗenngal Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, yaqra'uha, himo jannga ngol cortewol, kulla jum'atin, jumaare wo jumaare, alal minbari, ka hoore ganngunal, idha khataba nnasa, so khutumbinni yimɓe ɓen. Ko e nder khutuba ko o Nelaaɗo watta kon ɓay juma bee juma, kanko no maakiri ɗoo non, juma bee juma o janngay suratu Qaf. Suratu Qaf, kambaaji no ton, fodooreeji no ton, e rentingol no ton, piiji bus no ton. Ɗum ko waaju moolanaaɗo Allah. Nelaaɗo no heewno janngugol ngol ka juma. Ko o filli fillinotoo kon, Ummu Hisham, o hunjori ngol ɗon. O wi'i ko ɗon o ƴetti ngol cortewol, o hunji. رواه أحمد ومسلم والنسائي وأبو داود. وعن يعلى بن أمية، ittaama e Ya'la bun Umayya, قال، o maaki, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ على المنبر ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. O wi'i, mi nanii Nelaaɗo no jannga e hoore ganngunal ngal o aaya ɗoo, ونادوا يا مالك. Ɗun ɗoo ko holli wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam e nder khutba makko on himo janngayno aayeeje ka Alqur'aana, maa cortewol fuu. متفق عليه, o hadis no fotta e sellugol muuɗum. وعند ابن ماجة, ittaama ka Ibnu Maaja no filli عن أبي, o itti Ubay ibnu Ka'ab, أن الرسول صلى الله عليه وسلم قرأ يوم الجمعة, wonde Nulaaɗo Allah on janngi ɲande juma ka khutba makko, تبارك, yani suratu Tabara, suratu Mulk. وهو قائم, tawi himo dari kanko Nelaaɗo, يذكر, himo anndintinna, بأيام الله, ɲalormaaji Allah ɗin, maanaa lette ko Allah lettunoo tagoore e moftaali goo. Si innaama, وذكرهم بأيام الله. Ko anndinntingol yimɓe ɓen lette Allah ɗen, ko o lettunoo moftaali goo, wano yimɓe Samuud, yimɓe Aad, yimɓe Luut, yimɓe Nuuh, ko o wannoo kon e ɲalormaaji goo, ko o lettunoo tagoore nden kon. Himo darii, himo waajoo, himo anndintina yimɓe ɓen ɗun lette Allah ko o cippinnoo e hoore moftaali goo, o janngori ɗon suuratu Tabaaraka, suuratu Mulk. وفي الروضة الندية, ari e nder deftere wi'etee Ar-Rawda Nadiyya, ko innde deftere, wallifiiɗo on no jantii ton, wallifiiɗo on wi'i, ثم اعلم, a refti anndu, أن الخطبة, wonde khutba on, المشروعة, lawɗinaaɗo on, shar'inaaɗo on, هي, on woni ما كان يعتاده, ko ko wonnoo Nelaaɗo no wowtunoo, صلى الله عليه وسلم, من ترغيب الناس, rerɗingol yimɓe ɓen e waɗugol ko moƴƴi, وترهيبهم, e hulɓingol ɓe ngol waɗugol ko boni. فهذا, ɗun ɗoo, في الحقيقة, ka tigi tigi, روح الخطبة, ko ɗun woni wonki khutba on, ko ɗun woni nder tigi tigi khutba on. الذي, ɗun ko tawata لأجله شرعت, ko sabu ɗun ɗon woni ko khutba on lawɗinanaa, yamiraa. Ko waajagol yimɓe ɓen, ko rerɗingol ɓe e hulɓingol ɓe. وأما اشتراط الحمد لله, amma shartingol ton yettugol Allah, أو الصلاة على رسوله, maa ɗun juulugol e Nelaaɗo on sharɗina ɗun ɗon, أو قراءة شيء من القرآن, maa wi'a ko sharti yo on tigi janngu goɗɗun e Alqur'aana, فجميعه, ɗun ɗoo fop, denndaangal ɗun ɗoo, خارج, no yalti, عن معظم المقصود, e ko ɓuri ɗuuɗude kon ko faandaa kon, من شرعية الخطبة, yamiregol khutba on, shar'inegol khutba on. Yettugol Allah, juulugol e Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم, janngugol yoga e aayeeji Alqur'aana. Hii, ɗun ɗoo fow no moƴƴi, kono tigi on khutba on yalli ko sabu ɗun ɗon yamiraa yo waɗe. Kaa ko rerɗingol yimɓe ɓen e hulɓingol ɓe, waajagol ɓe. Kanko e nder yewtere makko nden ɗoo, mo soggi ɗoo yewtere bus, ko faamotoo, hii, ɗun ɗaa ko ndaɗɗirɗun. Yettugol Allah, juula e Nelaaɗo, jannga yoga e aayeeje ko ndaɗɗirɗun, kono ko honɗun woni bii on, honɗun woni ko huulanaa kon? Ko hulɓingol yimɓe ɓen e rerɗingol ɓe, nodda ɓe e huunde, yo ɓe waɗu huunde kaari. Ko ɗun woni message on. Naam, o inni, o wi'i, واتفاق مثل ذلك في خطبته صلى الله عليه وسلم, hawrondirgol ɗun ɗon, yettugol Allah e juulugol e Nelaaɗo e janngo yoga e aayeeje, ɗun ɗon hawrondirgol e khutbaaji Nelaaɗo ɗin, tawa khutbaaji ɗin fow Nelaaɗo waɗay ɗun, لا يدل, tindinta, على أنه مقصود, wonde ɗun ɗon ko ko faandaa, متحتم, ko ko waɗɗii, وشرط, ko sharti, لازم, mo feere alaa no, ko humondirɗo, farliiɗo. Wi'i ko feppondirɗo. Nelaaɗo ka o waɗi khutba ko fow, o tawa o yettay Allah, o juulay e hoore Nelaaɗo, o juulay e hoore makko kanko tigi. O janngay yoga e aayeeje e nder khutba makko. O wi'i ɗun ɗon ko hawrondirɗun. O wi'i ɗun ɗon hawrondirgol tindinaa wonde ɗun ko sharti. Ko wonde ko ɗun ɗon woni ko faandaa. O wi'i, ولا يشك منصف. O wi'i sikkitataako laaɓuɗo reedu, ɗaɓɓitoowo goonga. Munsif ko wowloowo goonga, ɗaɓɓita goonga kadi. Anna mu'dhamal maqsuudi, wonde ko ɓuri ɗuuɗude kon ko faandaa kon, huwal wa'dhu, ɗum ko waajagol ngol, duuna ma yaqa'u, gaayi ko no yana, qablahu, ko adii waaju on, min alhamdulillahi, yettugol Allah, wassalaati wassalaami, e juulugol ɗaɓɓa kisiyee, ala rasulillahi, e Nelaaɗo Allah on. O wi'i, kala annduɗo ko fewndi, jaɓoowo goonga, no anndi si innama khutba, haray ko faandaa tigi tigi on, ko faandaa kon ko waajagol yimɓe ɓen. Ko ɗum no ndaɗɗante tawa, ko hara no woodi ko atti ɗum tawa. No Pullo Fuuta wi'irta non, sondu ko koɗo maaro, kono ko geenal ndu ɓaarorta. Sondu ko koɗo maaro. Ko maaro kon ndu arani, kono ndu ɓaarora e geenal ngal. Ndu yaha ndu jooɗo tawa ka geenal ɗon, haa ndu faamina ko ɗon ndu ari. Haa non ndu waawa hewtude. Mi maana jooni, yaw, sa waajaade yimɓe ɓe ndaɗɗanaa ɓe tawa. Anndintinna Allah, jarna Allah, juula e Nelaaɗo, adda yoga e aayeeje. Ɗum ɗo fow tawa ko préparation. Non si inna awa waɗe huunde kaari, ma acce huunde kaari, ma anndite huunde kaari, hein? Naam, no wi'a jooni si a ari ka lanɗo on, maa ka marɗo on, ɗa faala goɗɗum e juuɗe makko. Si kala non tawa ɓe inna, "Excellence," manta mo, "Ɗon, yon walli, yon, Allahu akbar, batti laamino ɗon. Hiɗon kelɗi, on waɗi ɗum ɗo, on waɗi ɗum ɗo, on waɗi ɗum ɗo, on waɗi ɗum ɗo." On tuma non, inna, "Aray, miɗo ari ɗo, lan faala yo nooman e poste kaarijo, ma yon waɗanan huunde kaari." Kono sa yehi ka patron jo on, tawa ko ɓe na hiye Alaaji en. Allahu akbar, hiɗon walli yimɓe ɓen. Sina onon no hara no yimɓe wuura fayda. Wowla ɗon ko annduɗaa e ko a anndaa. On tuma tigi on hara mino jibinana boobo ga. Ara kono dammol ko haa jooni heɓaaki tawa. Maanaa ko ɗum ɗon o faala hollude en ɗo wonde yettugol Allah ngol, manta mo, jarna mo, juula e Nelaaɗo makko on, e ma janngo yoga e aayeeje Alqur'aana ɗen, ɗum ɗo fof ko ndaɗɗi ɗum, ko puusirɗo yimɓe yo ɓe jaɓu ko on message mo on tigi woni e addude on. Naam, o wi, "Wa qad kana urful arabi", wonino e mbowka Aarabu ɓen, al mustamirru, jokkondirka, mbowka aada jokkondirɗo, anna ahadan, wonde goɗɗo e maɓɓe, ida arada, si o faalaama, an yaquuma maqaman, nde o darotoo darande, wa yaquula qawlan, o wowla konngol, wa yaquula maqalan, o wowla konngol, shara, o fuɗɗoto tawo, bi thanaa'i ala Allahi, mantugol Allah, wa ala rasulihi, manta Nelaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam, ko ɗum o fuɗɗorto tawo. O wi, "Wa ma ahsana hadha wa awlahu." O wi, "Emba ɗum no laba, emba ɗum no haani. Walakin laysa huwa al-maqsudu." Kono wonaa ɗum woni ko faandaa kon tigi tigi. Wonaa hara ɗum ɗon ko ɓargal. Balil maqsudu ma ba'du. Accu kan ko woni faandaare nden ko ko arata yeeso ɗon kon. Ɓay on ɗo innay, "Amma ba'du." Si ɗum ɗo fof feƴƴi, so in, "Alhamdulillahi rabbi, inna alhamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi kada wa kada wa kada." Wiyano, "Amma ba'du." Si ɗum ɗo fof waalike, ittaqullah, hulee Allah. I'lamu, annde, kada wa kada wa kada. Ayi, yani ko wonoyi ɗum ɗo amma ba'du, ko yewte amma ba'du yeeso ton, ko fayda ko ɗum ɗon tigi, tigi, tigi woni ko khutba on huulirana. Naam, o wi, "Walakin laysa huwa al-maqsudu," o wi, kono ɗum ɗo fof wonaa ɗum woni ko faandaa, balil maqsudu ma ba'du, ko woni ko faandaa kon, ko ko wonti yeeso ɗum kon. Walaw qala, si tawi o wi'i, "Inna man qama," anndu on dariiɗo, fi mahfalin, e dental, mahfal, minal mahafil, immorde e dente, dental mahfal, ko ka tummodire, e tummondiral, tummodire njane, khatiba, himo faala waɗde khutba, laysa lahu ba'ithun, alaa ko immini mo, alaa ko puusi mo, ala dhalika, e ɗum ɗon, illa an yasdura minhu, sina yalta e makko tun, yalta e hunduko makko, alhamdu, yettugol Allah, wassalatu, e juulugol Allah, sallallahu alaihi wasallam, lama kana hadha maqbulan. Ɗum ɗon haray wonaa, ɗum laataako haray koko jaɓaa. Bal accu kan kullu tab'in, kala jikku salimin hisuɗo, mo neɗɗo o muula e hoore mum, kala muulirgal neɗɗo ngal muula e muɗum, yamujjuhu, no bugitoo ɗum ɗon, no tutta ɗum, ويرده, no rutta ɗum. Yani yo jamaa tumbondir. Goɗɗo immoo ɗon waggol khutba, waggol yewtere. Tawa faandaare makko nden fop e nder yewtere nden ko immagol tun yetta Alla, juula e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O immoo, o wi'a, "إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا إنه كريم مجيد وهاب." O manta ɗon, "اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم." Haa o gayna. O inna, "اللهم صل على محمد وسلم," o feƴƴa o jooɗo. Haa yimɓe fof ngalɗay. Ko honɗum o faalano wowlude? Ɓe jiɓoto ko honɗum o faalano wowlude. Ɓe landoto mo, kono on fuɗɗike ɗo hari, on fuɗɗike maaku. Kono men anndaali taw ko honɗum faalano ɗum maakude. On juuli, ko ɓeyda, jentite ɓe juuli e Nelaaɗo. Jentite ɓe juuli e Nelaaɗo. Jooni non so ti juuli e Nelaaɗo, tun o manti Allah, juuli e Nelaaɗo, tun o fanki. O wi'i, tagudiiji hisuɗi ɗin fuu jaɓataa ɗum, bugito tuttay ɗum bugol. Uf, naani. O wi'i, "إذا تقرر هذا," si ɗum ɗoo ñiiɓi, tabiti, عرفت, annday on tumaati, أن الوعظ, wonde waaju ngun, في خطبة الجمعة, ka khutba juma, هو الذي يساق إليه الحديث, ko ɗum ɗon, ko ngun waaju ɗon yewtere nden soggantee. Yewtere nden ko soggantee ko fii ɗum ɗon, ko haa e ɗum ɗon. فإذا فعله الخطيب, si tawii waɗɗo khutba on o waɗii ɗum ɗon, o waajike, فقد فعل الأمر المشروع, haray o waɗii huunde fiyaake lawɗinaaɗo on, yamiraaɗo on. إلا أنه, si wonaa tun kanko, إذا قدم الثناء على الله, si o ardinii taho jarnugol Allah, وعلى رسوله, e jarnugol Nelaaɗo Allah on, juula e makko, أو استطرد, maa o, istitraadu ko jokkindirgol, o jokkindiri في وعظه, e nder waaju makko on, o addoyi nder ton القوارئ القرآنية, honkayɗi qur'aaniyankooji, aayeeje tappayɗe, honkayɗe, قوارئ, ko haɗayɗe, haɗugol hulɓiniingol, زجر, maa ɗum yamirayɗe, yamirooje tentuɗe, so addoyi ɗum ɗon, كان أتم وأحسن, haray ɗum ɗon woni ko ɓuri timmude khutba makko on, ko ɓuri labeede khutba makko on. Eyo, ko faalaa en anndinde ɗoo, wi'ugol huunde nden no moƴƴi, e wi'ugol huunde nden bee mayre no serti. Mo anndi ko honɗum woni e sonkude ɗoo, maa e ŋermude ɗoo. Ko fuqaha en inni bee on tigi wi'a alhamdulillahi, bee o yetta Allah e nder khutba on, bee o juula e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, bee o jannga Alqur'aana, yoga e aayeeje Alqur'aana nder khutba on. Ɓe wi'i feere alaa. Yo, wonaa ɗum ɗon woni ko huulanaa. Khutba on wonaa sabu ɗum ɗon waɗa shar'u. Ko woni bee muuɗum, ko bee o waajoo yimɓe ɓen, o rerɗina ɓe, o rentina ɓe. Ko ɗum ɗon woni ko ɗaɓɓaa. Khutba on ko sabu ɗum ɗon woni ko yamiraa. Ɗum ɗaa non, ko bakaa ɗum ɗon ndaɗɗaa, waɗaa tekkere, fii no on tigi waawa rondorde. Fii no, yani ko tawo ko préparugol lieu on, préparugol noppi yimɓe ɓen. Sa jarnii Allah, a mantii Nelaaɗo, a addi yoga e aayeeje, yo haray noppi yimɓe ɓen, a lootii ɗi, a préparii ɗi jooni. Ko wi'oyɗaa ɗon yo ɓe waɗu woo maa yo ɓe accu woo, haray heɓay place on, haray taway place on no laaɓi pos, no henti. Kono ɗum wi'ataa ko bee ɗum ɗon tun. Si en farli jooni goɗɗo arii ɗo khutba ɗo, o immike, o darike tun, o inni, "Kori hulee Allah. Waɗee huunde kaari, juulee. Anndon yahgol juula ka juulirde ko farilla. Wonande worɓe ɓen si on tigi mara nganto. Mo waɗi no jogii baraaji huunde kaari, mo acci ɗum huunde kaari. Kori accee zina, accee yargol beere, accee dorogu, accee ɗum ɗo, ɗum ɗo." O woni no addi hulɓini. O cippike. E wi'a o waɗaali khutba. Si en ƴetti ngol konngol to wonde ɓay o mantaali Allah ta, o jarni Allah, o juuli Allah, ɓe nayi, o waɗaali khutba. Kono ko selli kon, haɗa waɗi khutba. Sabu na tigi tigi, kanko o naatu e ko ɗaɓɓaa kon o addi goy, o waɗaali, ndaɗɗaali. O piiti tun, kono non, hay si rukkike, kono ɗo haray ari. Ko ɗum o faala en yewtude ɗo, Haray ɗun ɗaa no moƴƴi, ko ɗun laba. Ko yo on tigi ndaɗɗu tawa. Piiji ɗin fow, on tigi préparé. Ndaare docteur ɓen, si tawi ɓe opéray, ɓe adday tawa piihoy goɗɗum, ɓe fitta ɗaa tawa, ɓe ɗumanno, ɓe ñoƴƴa ɗaa, ɓe tappa ɗaa, ɓe ɗumanno ɗon haa ɓe prépare haa on tigi yatahayya'u nafsiyan, on si ɓe waɗa golle ɗen. مشروعية القيام للخطبتين والجلوس بينهما جلسة خفيفة. Lawɗinagol non daragol waɗa khutbaaji ɗin ɗiɗi e jooɗagol hakkunde khutbaaji ɗin ɗiɗi jonde nde juutaa foti. فعن ابن عمر، ittaama e Abdullah ibn Umar رضي الله عنه قال، o maaki: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب يوم الجمعة قائما ثم يجلس ثم يقوم كما يفعلون اليوم. Abdullah ibn Umar o wi'i, Nelaaɗo Alla on woniino himo khutumpinna ñande juma, hara himo darii. On tumaati o jooɗoo, on tumaati o immoyoo, kadi non o waɗa khutba ɗimmo on. O wi'i wano khutumpinooɓe ɓen waɗirta hannde ni. Holli ɓe wano ɓeere gerta hannde ni, o wi'i ko Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم ko non gerde non. رواه الجماعة، ko filli oo ɗoo batte ko jamaa on. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب قائما ثم يجلس ثم يقوم فيخطب قائما. O wi'i kanko Jaabir ibn Samura, en janngino hadiis makko on ɓaawo, Nelaaɗo Alla woni no himo waɗayno khutba on, haray mo darii. On tumaati o jooɗoo, on tumaati o immoo kadi o daroo waɗa khutba on. فمن قال كان يخطب جالسا فقد كذب. Mo wi'i Nelaaɗo Alla on no waɗayno khutba haray mo toolii, haray o fenii. فقد، ko goonga, والله، mi woondirii Alla, صليت معه، mi juulidii e Nelaaɗo, أكثر من ألفي صلاة، ko ɓuri julɗeele 2000. Ɗoo ko holli wonde ko o sahaabaajo o duumodii e Nelaaɗo. Wonaande ma ɗee julɗeele 2000 ɗoo ko juma tun. Ɗun ɗon, si tawii ko juma, ɗun no ɓuri duuɓi 40. Ko o faandi ko julɗeele farillaaje ɗen. رواه أحمد ومسلم وأبو داود. وروى ابن أبي شيبة، oo ɗoo no filli Ibn Abi Shayba, عن طاووس، o itti Taawus ibn Kaysan, oo ɗoo kadi من كبار التابعين، قال، ɗun ɗoo ko mursal jooni, ɓay Taawus o yi'aano Nelaaɗo, o wi'i, خطب رسول الله قائما. Nelaaɗo Alla on waɗi khutba himo darii. وأبو بكر، Abu Bakr waɗi khutba no darii. وعمر وعثمان، ɓee ɗoo fof waɗi khutbaaji maɓɓe hiɓe darii. وأول من جلس على المنبر، ko attii jooɗaade ka ganngunal waɗa khutba, معاوية، ko Muawiya ibn Abi Sufyan. وروي أيضا عن الشعبي، fillaama kadi e Imaamu Sha'bi, oo ɗoo kadi من كبار التابعين, en wowli ɗun ɓaawo, أن معاوية، wonde Muawiya, إنما خطب قاعدا، anndu ko waɗino khutba tawi mo jooɗii, لما كثر شحم بطنه، ko tuma nde heewunoo ɓellere teewu, ɓellere reedu makko ndun. Reedu ndun tawi jooɗike. ولحمه، ɗuuɗi kadi teewu makko on, tawi jooni o, yani o woni neɗɗo jogiiɗo ɓanndu. Ɓanndu ndun ɗuuɗi, reedu ndun jooɗike, tawi daragol ngol no sattani mo, tawi koyɗe ɗen fayda townataa ɓanndu ndun, o watti jooɗaade, o waɗa khutba. وبعض الأئمة أخذ وجوب القيام أثناء الخطبة ووجوب الجلوس بين الخطبتين استنادا إلى فعل الرسول صلى الله عليه وسلم وصحابته. O wi'i yoga e almaamiiɓe ɓen ɓe ƴetti waɗɗagol daragol e nder khutba on, e waɗɗagol jooɗagol hakkunde khutbaaji ɗin ɗiɗi, ɓe ƴetti wonde ɗun no waɗɗii. Ɓe tuugini tuugorde nden, honto ɓe tuugini ɗun? Ko ɓe tuugini ɗun ko Nelaaɗo صلى الله عليه وآله وسلم, ko kanko o wanno ɗun ɗon, kanko e sahaabaaɓe makko ɓen fof. No fillorɗen ɗoo ni wonde Nelaaɗo men صلى الله عليه وسلم, o khutumbinaali himo jooɗii, o dartono waɗa khutba on, ko non kadi Abu Bakr e Omar e Usman. Ɓe ƴetti ɓay ɓee ɗoo ko ɗun ɓe wanno, ɓe inni waggol ɗun ɗoo ko farilla. O wi'i, ولكن الفعل بمجرده لا يفيد الوجوب. Wo kono golle ɗen tun, hara naa konngol tawaaka, Nelaaɗo waɗu tun. O wi'i ɗun ɗon nafataa farlagol, hollataa wonde haray waɗugol ɗun no waɗɗii. Ɗun ɗoo ko khilaafu wonɗo hakkunde usuliyankooɓe ɓen, yarli Nelaaɗo waɗu huunde, o wi'aali waɗee, kanko o waɗii non. Haray waɗugol ɗun ko farilla e meɗen enen. Kaa ko si o maaki, ha, waɗee huunde kaari, ko ɗon wonata farilla. No yeddondira moƴƴi non, woɓɓe inni golle makko ɗen tun, si konngol tawaaka e muɗum, haray ko hollata ko sunna, kono naa farilla. Ƴentori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgol. Haray hannde ko ɗo woni e darade, inchallah, en timmina en gaynal khutba on. Fii khutba on ko honno almaami on waɗirta khutba. En jokkay ɗum fahin fii yo waɗooɓe khutba ɓen yo ɓe anndu, ɓe heɓu seeɗa e ko karamokoojo wowli ɗoo kon, ko honno khutba on waɗirtee. Haray en jonnay micro on, lutti mintaaji seeɗa ni, on mintaaji 4 ni, e musiɓɓe heɗitiiɓe ɓen, si tawii no woodi ko ɓe lannditotoo, maa ko ɓe lanndotoo, wa billahi tawfiq, haray micro on no e sawkeeje maɓɓe. Naam, si tawii goɗɗo no ka ɓoggol, yo ar. Technicien ɓen, yo ɓe ndaaru ɗon si tawii woɓɓe no huulani. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, ko min Mamadou Aliou Diallo, a noddude on Dixinn. Naam, tafaddal. A weltani on trop. Yo Allah weltana en. Yo Allah jonna balɗe ɗen. Amin. Wala anndugol e jumaaje ɗen, woɓɓe aya no wowla ka nder juma ton. Tawi ɗum ɗon no haani e si haana. Wowlugol ka juma, si tawi almaami on alaa, araali ka ganngunal, ƴawa alnaa ella. Kono non si almaami no hutumbinde, haray harmi wowlugol, en jantinoke ɗum ɗon ɓaawo. Dagaaki, no gasa kadi aroya yeeso. Dagaaki ka neɗɗo hilno goɗɗum goo haala, woni ko e téléphone, woni ko kanko e goɗɗo woni e wowludude, tawa almaami no waɗde khutba. Laamɗo maaki, si a wii musiɗɗo maa on deƴƴu, tawa almaami no waɗde khutba, haray a fiji. A waɗi samakala. Mo waɗi samakala, o maraa juma. Maanaa o maraa juma on, haray baraaji ko mo fijaali e juma heɓi kon, an a heɓataa. A heɓay juma, kono ko mo baraaji mun ɗoyti. Wa billahi tawfiq. Naam. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaa ɗon, ɗon e jam? Jam tun, yettude, alhamdulillah. Awa, ɓen gureeji. Jam tun, alhamdulillah. Ba Mamadou Ka Fororaji. Naam, tafaddal Cheikh Mouhamadou Ba. Hara on jaaraama ceerno. Yo weltana ko fota wonaa seeɗa. Yo Allah weltana. Yo Allah waɗu men nani jam. Amin. On kadi yo Allah waɗan on joddi aljanna, ɓeyda ganndal ngal waɗa hijaabu e mum. Amin, amin. Jaaraama, buy faltaama ɗo, meɗen jenti, albarka buy. Shukran, barakallah fi, jazakallah. Ko weltana goɗɗo. Yo albarka, jaaraama, yo Allah weltano. Naam, e numéro ji anndaa ɗi, 623 62 62 63. E 655 55 10 55. Naam. Naam, bisimilla. Salaamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, no alaa toon? Jam tun, yettude Allah. Ah, mi faala lanndaade ɗon wano no ɓe waɗirta kutuba ka men Fuuta to. Mi alaa innditude nokkuure nden fii ɗumannugol, surugol tun yimɓe ɓen. Kutuba on ko ɗuuɗi o ɗuuɗi o fayda o ɓurta 2 minutes. Ɗum kadi fayda on julɓe ɓe heɓa ko ni maandiri ɗum ɗon, si tawi ɗum ɗon yoni kutuba. Tawa e hoore ɗum kadi ɓe yewta ka haala ɓen ko. Mi faami. Ka yonugol no yona. Ɗin khutbaaji, Allahumma aslih ra'iya wa ra'iya, ko ɗin khutbaaji maandaaɗi. Hay sonnaaɓe ɓen no hunjiiɗi e paykoy koy, ko ɓayda ko ɗum ɓe jouirta ballon hakken, ko tawata ko ɗum ɗon tun. Ka yonugol no yona, kono naa no haaniri, no haani, huɓete khutba, ko yaa waajo yimɓe ɓen. Sa ari a wolani yimɓe ɓen ko ɓe nanata, haray a waajaaki ɓe. Ɗum ɗon ko ella moolanaaɗo no foti hara khutba on o firete. Hara kadi ko ko fewndi kon, ko ɗum watte khutba. Wonaa piihoy kikkoy ko tawata, wallahul musta'an. Ka yonugol no yona, wiyataake haray khutba waɗaaka, wiyataake juma on sellaali. Kono non haray nafoore fayda yimɓe yaaɓe ɓen ɓe ɗuuɗaali heɓde nafoore e muɗum. Inchallahu, o change yeeso, inchallah, en tori Allah yo Allah newnu change hara ko fewndo meɗen. Wa billahi tawfiq. Naam. Naam. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haydi. Jam tun. Ah, ko lanndal mi faalaa ɗon, kono ko numéro mo on mi faalaa, hara mi nodday on ko leer hombo waaton noddude, hara ɗon mari tan. 628 70 03 03, no moƴƴi ko woni mi ƴettata téléphone o ko bimbi haa e 10 heures. Ko lutti kon ko yonti tantu. Allah ɓeydi cellal ngal, barakallahu. Wa iyyaka, shukran. Naam. Ɓe sappike ɗo wonde haray ko haa ɗo ɓe newnanno en. Haray en jarnii ɓe, en weltanike ɓe. Onon wonɓe e heɗaade Radio Bonheur, hiɗon jarna, hiɗon weltana. Accutugol haajuuji e hitteeji e heɗagol konnguɗi karamokooɓe wonɓe gaa ɓen, wonɓe yewtude gaa ɓen, hiɗon jarna. Wonɓe ka technique gaa ɓen kadi, wonɓe jogindirde konnguɗi ɗin hakkunde wonɓe wowlude ɓen e wonɓe heɗaade ɓen, ɓen kadi no jarna, no weltana. Wonɓe e finance de radio on ɓen, ɓay goɗɗum memminataa ko hara goɗɗum memminaali ɗum, ɓen kadi hino jarna, no weltana. En tori Allah yo Allah o longin karamokooɓe wonɓe yewtude gaa ɓen konnguɗi ɗi o yiɗi, o yarli hara ko wondude e goonga, wowlira ɗi sabu makko kanko Allah, arsika heɗi ɓen kadi faamugol ɗi, gollitira. En fof yo Allah waɗ en malaaɓe, yo Allah waɗ en naatooɓe aljanna. Hara en e darsu meɗen aroowo on kadi, inchallah, si tawii ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala woni ko muuyi, Allah muuyan en ɗum. On jaaraama, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.